Tini belai kheno chini kha dumani, chini kha kosom ma yapharo. Chwng bisi kolokma omo hai khlaino choba khlai ma thangnai. Choba sara borok banchiwi manya. Je kono jati bini manthaino mana thangkha hwnkhe ekmatro chobano ekmatro chini lama. O lamano chwng kono dino koroi lab kwrwi. Tabuk sabo tamo satro songothon tikhlai, sabo tamo sa abono naisigwi lab kwrwi. Nwng bwswk jora twi samung khlai man dophani bagwi, abo se challenge. Ang tini TSF khlaio hwnwi, ang tini TTADC ni education department ang EM. Ang phaimani loge loge no pre-primary ni simi, mane KG 1 ni simi Kokborok Roman script bai taklai ni simi chalu khainai, sema ang Kokborok no class 1 ni simi 1633 ta school o ang chalu khai rikha. Ang tamo khlai abo ani samung. Nwng tamo khlai man abo nini samung. Nwng khlai de mankha, buino dus ta khlai di. Tini nwng je oro protibad khlai tongmani, tini je oro nwng khadui phunuk tongmani, obo nini manthai nwng mannai. Je khaiya bo mai wngnai. Boni bagwi tini mo andolon, a dini andolon, aboni pore je andolon, tini ADC je badrijakmani, o andolon TSF thik no borokno bwskango. Kintu aboni pore bo chini bubagra Pradyut Kishore Debbarman boni phan bai taibo o andolono taibo kwrak khlaikha ebong sara Tripura ni jotto bororok, sara Tripura ni prottekti elaka o chwng saithang hangkai 2020 ni simi chwng cheng hangkai nini tamne bono Khowai ni nini protengko Sonkhola ni simi nini Poddobil porjonto bubagra himwi thangmani, aboni pore bo oro je misil khlaimani, abono chwngbo muitu ma khlainai. Andolon ang saisukma wngya, jotono twino andolon ma khainai. Tini onek borok sao, onek neta sao, je aswk rajniti dolrok aswk bochor chirikhokha, borok mungsa tubmaya, nwng proman ri mannai? Onek borok sao, ani silaini phan bai simi se ang tub phai mano. Pogwi ta thang de, silai joto jaga kam nangya. Joto jagano silaini kam nangya, silai sarabo Tiprasarok thansa wngkha hwnkhe khlaimaya tamo tong? Aswk jora komni bisingo Delhi sorkar bo netano ringwi Delhi o nini sarthoni bagwi achukha. Sab bo neta tabuk su jora accord khlai mankha, silai sara, thwi sara. Takhurok, boni bagwino aswk mano hwnwi nai nang nungya kok salai lab kwrwi. Nangma jaga phaidi, samung jaga phaidi, phaidi, omono continue khainai, omono taibo bwskango taibo torinai, norok uklok ta usrodi, norokni samungno khaithangni. Ano sabo kebengkha, sabo kebengna nai, abono nwng mukabela thang khai thangmankha hwnkhe, nwng o jaga phai sokbainai. Wanajaknai mungsa kwrwi. Ha sakao maya hwnwi bo kunu manwi kwrwi. Jotono mano, jotono hambai, khulumbaikha.